Kei te whakatōngā tonu te kahika o Tāmaki a Len Brown ahakoa e tere taiāwhiowhio tonu ana ngā kōrero mō tana mahi pūremu e 2 tau te roa ki a Bevan Chuang. Kei te whakahaere arotake motuhake te kaunihera kia kite marika ai mēnā rā i whakamahi a Len Brown i ngā rawa a te kaunihera ki te whakatinana i ngā āhuatanga o tana mahi pūremu. I tae atu te Pirimia ki te tari o Brown i te ata nei mō tā rāua hui ā-marama, engari hei tā John Key kāre te mahi pūremu a Brown, tāna noho tonu rānei hei kahika o Tāmaki i paku kōrerotia. Hei tā Schwang ki runga ipurangi i te rā nei e pōuri ana ia kua puta te kōrero mō rāua ko Brown kia whitakina e te rā, engari nā te ringa kaha o ngā hoariri o Brown i whāki atu ai ia ki te ao.